Twararonse amahoro, Uburundi burasubira buratoha, buragira ubutegetsi nyabwo. Ubu rero tugeze ku ntambwe igira gatatu y'urugendo rukomeye rudushikana mu gihugu c'amata n'ubuki. Uburundi tuburimwo ubu, hageze ko tubwubaka. Aho twavuze ngo gushika amahoro, mumenye ko ari igihe tuzoba twashitse kuri ca gihugu giteye imbere, tuzohashika amahoro. Mugabo hariho ibisabwa. Imana mu kuguha iminsi yose hariho ikibanza gusaba, iragusaba yuko baza kwemera ikaba ariyo ikurongora, ikaba ariyo igutegeka. Ico ni ica mbere. Ikigira kabiri ni uko muba muri abantu muri ku rutonde. Kugira ngo urutonde rube, ni uko haba hari indongozi z'ukuri zemera Imana kandi zigendera ubuntu, indongozi z'intwari. Nico gituma iki civugo tugenderako ni icivugo gihuriranye n'uwu mwaka w'2025, umwaka twise umwaka wa mbere mu rugendo rurora ku Burundi buteye imbere. Niwo mwaka wa mbere. Uwo mwaka wa mbere uhuriranye n'uko duhindura ingendo, tugahindura n'inkoro. Duhiriwe duhishije rero aho bukera. Duhera ku matora y'indongozi na Musa mwavyumvise bariko baratwigisha, nawe nyene bavuze bati uwo mutwaro ntiwo utwara wenyene, utegereza kuronka abagufasha. None rero aho bukera turatora indongozi. Mbega indongozi zikwiye igihugu kiri mu rugendo kigenda mu gihugu c'amata n'ubuki, igihugu giteye imbere, iyo ndongozi yoba imeze gute? Nivyo tuzomara iyi minsi turiko turigishanya kugira ngo abazotorwa baze babizi, baze bazi ico baje gukora. Kuko ubu indongozi zizotangura mu mwaka w'2025 ntawe zizoba zisana n'izahora kera. Izahora kera zariko zigira umushinge, wari umushinge, kandi ni ukubinezererwa kuko barashoboye gukora umushinge ukomeye. Turafise umushinge twubakirako, ni amahoro n'umutekano. Turafise umushinge twubakirako n'uburongozi bwamaze gutsimbatara mu gihugu kuva dutoye ibwirizwa shingiro mu 2018. Uno munsi rero turafise aho twicara, nico gituma bitworohera kubandanya urwo rugendo. Indongozi rero ubu zizotorwa ni indongozi zije mu iterambere, nico gituma inkoro ya kera izoba yaheze. Muvyitegure, kuko hariho ubu abagiye kwitoza bibaza ngo ni bimwe vya kera. Hariho abashaka abashinga amateka bazi ko ari ukuja kumanika amaboko gusa. Uwo ataca aterera, turasavye ko yoba arikuramwo hakiri kare. Turazi yuko hariho abagenda gusa kugira bogere ku bandi. Ivyo turamaze kubigira kwitohoza. Uno munsi ubabaza mu ndongozi z'imigambwe itandukanye iti kuva ubu tugira amatora ku ntonde zuguruye. Kubera iki? Hariho ingumba zirira ku mvyeyi. Ubu rero ntidukeneye ingumba, dukeneye imvyeyi, ko arizo zizoba indongozi. Nico gituma abenegihugu twese twokanura, tukaraba, tugatora koko indongozi zije gufasha muri iyo nzira kugira ntibaze baducereze. Hariho abo uhaye igikorwa uyu munsi azogiheza mu mwaka uza, kandi cari igikorwa cari gukorwa mu munsi umwe. Abo b'ibinebwe ntaco bazoba batumariye. Muri iyi minsi rero nivyo tuzoba turiko turigishanya, kuko murazi yuko ntaco twigana kihari, kuko abakera batwarira mu kirere, kuko Imana ntiyari bwabe umwami w'i Burundi. Mugabo twarimitse Imana kandi izodufasha. Nitwemera kwidutegeka tuzoshika amahoro. Nitwemera yuko idutegeka tuzoshika amahoro. Nitwanka naho kwidutegeka. Ntituzotera n'intambwe imwe. Hanyuma rero mube muritegura kugira ngo tube koko abakunzi b'igihugu.